Иртнӗ эрнере Турцире Европӑри ҫамрӑксен хӗллехи Олимп фестивалӗ иртрӗ. Ӑмӑртусен пӗтӗмлетӗвӗсемпе Раҫҫей ушкӑнӗн 39 медаль, 19-шӗ ылтӑн. Ку чи лайӑх кӑтарту. Вӗсенчен икӗ медальне Чӑваш Ен спортсменӗ Кристина Кускова ҫӗнсе илнӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫипе черетлӗ тренировка вӑхӑтӗнче тӗл пулчӗ. Кристина Кускова ҫак трасса ҫинчи кашни путӑка, кашни пӑрӑнчӑка пӗлет. Сакӑр ҫул ҫанталӑка пӑхмасӑр, канмалли кунсемсӗр йӗлтӗр сырса тренировкӑна тухать вӑл. Шӑпах ҫакӑ тӗнче шайӗнчи пӗрремӗш ӑмӑртурах икӗ ылтӑн илме май панӑ ӑна. 7 километр ҫурӑ йӗлтӗрпе ирӗклӗ мелпе чупас енӗпе ӑна Европа ҫамрӑкӗсен хушшинче ҫитекенни пулман. Ҫак кӑтарту 17-ри хӗре Раҫҫей ушкӑнӗн чысне эстафетӑра та хӳтӗлеме май панӑ. Унта та пирӗн команда финиша пӗрремӗш ҫитнӗ. Мӗнле йывӑр пулсан та вӗҫне ҫити чупса тухма тӗллев лартрӑм тет вӑл. Ахаль те 10 ҫеккунтпа стартран тапраннӑ хӗр иккӗмӗш чупаканран тата 24 ҫеккунт выляса илнӗ. Сергей Смирнов тренер пӗлтернӗ тӑрӑх, Кристина ку сезона ҫав тери лайӑх хатӗрленнӗ. Ҫавӑнпа кӑтарту ун тӑрӑшулӑхне ҫирӗплетет ҫеҫ. Олимп фестивалӗнче мана ҫӑмӑл пулмарӗ икӗ медаль ҫӗнсе илме. Эпӗ питӗ савӑнтӑм ҫакӑншӑн. Эпӗ йӗлтӗрпе йӑранма питӗ юрататӑп. Манӑн ҫемьере пурте йӗлтӗрпе туслӑ. Йӗлтӗр ҫине Кристина виҫҫӗмӗш класра ашшӗн тӗслӗхӗпе тӑнӑ. Паян вӗсем ҫемйипех ӑмӑртусене хутшӑнаҫҫӗ, пӗр-пӗрне хавхалантарса пыраҫҫӗ. Ашшӗ хӗрӗсем валли куллен йӗлтӗр хатӗрлет. Вӑтам хӗрӗ Калиста та аппӑшӗнчен юласшӑн мар. Кристина чупӑвне те вӗсем интернетра пӗтӗм ҫемйипе, тӑванӗсемпе пухӑнса пӑхнӑ. Вӑл ӗҫлеме юратать, тӑрӑшуллӑ ӗҫлеме юратать. Вӑл ӳркенмест нихҫан та. Ҫавӑнпа та, наверное, вӑл унӑн мӗнӗсем пур, кӑтартусем пур. Ҫемьере интерессем пӗр пек пулсассӑн, паллах ӗнтӗ, вӑл ҫемье тӗреклӗ пулать. Спорт вӑл пирӗн ҫемьене яланах пӗрлештерсе тӑрать. Эпир пурте йӗлтӗрпе ярӑнатпӑр, ҫуран чупатпӑр. Олимп фестивалӗнчи ҫитӗнӳсем ҫамрӑк спортсмена ҫав тери хавхалантарнӑ. Халӗ вӑл Архангельск облаҫӗнче иртекен Пӗтӗм Раҫҫей спартакиадине кайма хатӗрленет. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Шоклев.